Cathiang ka rel lai. Joshua dal hnihnak relnak 13 12 le 13. Joshua dal hnih relnak 12 le 13. Cucaah atu cu nan cungah zaangfahnak ka langhter cang bantukin nannih zong nih ka pa innchungkhar cungah zaangfahnak nan langhter ve i hmelchunhnak taktak nan ka pek i cun ka pa le ka nu, ka ṭa le ka unau hna le anmah ta a simi vialte cu nan khamh hna i kan nunnak kha thihnak chungin nan kan chuah lai, Bawipa min in ka sinah chiat i serh u, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Thaizing chungkhur khar zarhpi zing caan ka hmuh caan ka petu ka ontu riantuan hawi cung ka lawm. Caan hmangtu nihin Pathian thangṭhatnak hmun a rami nan dihlak cung zongah upatnak kan in pek hna. Ka relmi Baibal ca hi Rahab kong si i Rahab hi hlawhhlang nu a si ti kha kan dihlak kan hngalhmi ka si. Kan chim paoh ahhin nubu zarhpi cun nu le hna ti bantuk ah khan tampi kan chim. Ni thaizing ah hin chungkhor khar mitin zoh ta i a tuanbia tawi tein thazaang lak ding ah ka rak thimmi hi si. I tuanbia cu nan dihlak nan theih. Joshua le ralkap hna nih Canaan ram chungah an lut i Canaan ram lak ding i rianṭuan an ot tikah Jericho khua ah ngiathlaitu an thlah hna ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Ngiathlaitu hna Jericho khua chungah an lut ti kha an theih tikah hlawhhlang a simi Rahab inn chungah an i thup ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Hlawhhlangmi kan khua chungah an lut tiah an khua siangpahrang ralkap hna nih an theih tikah an va kal i na inn chungah lutmi kha ngiathlaitu si rak chuahter tiah an ti tikah a a lut taktak ko, sihmanhsehlaw an chuak ṭhan cang tiah a hlen hna i a thuh hna ti kha a tuanbia a tawinak si. I Rahab tuanbia hi kan zoh tikah hin a tawite lawng a si nain Baibal ah hin sunglawi taktak in a langhtermi kan hmuh. Cucu amah tuanbia hi cucu a thuh hna le Jericho a rawh i an luatnak tiang lawnglawng kha a tuanbia khan an hmuh lai. Sinain Hebrew nih zumhnak kong ah khan Rahab kong kha fakpin a chimmi khan an theih lai. Jeim nih zumhnak ruang i ṭuannak a langmi kong ah khan Rahab kong zong a chimmi khan an hmuh lai. Cu bantukin Matthai nih Jesuh Khrih hringsortu nu pakhat a si kha Rahab a langhtermi kha nan hmuh lai. Tampi a lang lo nain a langhternak zawn hi khuaruahhar i a sunglawimi nun a si ti kha cu kan dihlak tuanbia kan hmuhmi si. I Rahab tuanbia hi a dangdang um hnga maw tiah ca rel kaa zuam i ka kawl ve tawn i tam ka tlinh lai lo, theimi nih cun tampi nan theih lai. Ka hngalh khawhmi um lo, hngalh khawh tawk i ka hmuh khawh tawk ahcun anmah Hebrew mi tlangbawi pawl i Bible hrilhfiah a thiammi hna nih khin Midrash tiah an ti i Bible hrilhfiah cauk chungah an chimmi pakhat cu Rahab vawleicung minung vialte lakah hin nu lakah hin aa dawh bikmi, a sunglawi bikmi minung pali an um tin an chuah an ti. Cu pali chungah cun Rahab hi aa telmi si. Pakhatnak ah khan Sarah an ti, pahnihnak ah Rahab an ti, pathumnak ah Abigail an ti, palinak ah khan Esther an ti i cucu tiang khan an rak sunhlawimi nu kha si. Cun pakhat te an ṭialmi cu atu bantuk i aa thlen i Pathian mi hna, Israel mi hna he an i ton hi kum 50 a tlin si ti kha cucu an chimmi mah lawnglawng cu tuanbia um. A dang tuanbia pakhat hmanh um lo. Asinain a langhtermi chungah hin zoh dingmi thil tampi um. Paul nih cun Hebrew caṭialtu nih cun a zumhnak kha a zoh i fak taktak in a langhter. Cu bantukin James caṭialtu nih cun zumhnak i a langmi rianṭuannak kha fak taktak in a lak i a langhter ve. Cu bantukin Khrih hrinsornak i a sunglawimi Pathian miphun sinak chungah Mattheo caṭialtu nih cun hringsortu nu si kha fak taktak in a langhter ve. A tuanbia tawite chungah hin minung tampi nih nusal ṭha dirhmun i a dirnak tampi an langhter tiah ka ti bantukin ni thaizing ah hin chungkhur khar mitin chungkhur khar chungah chungkhur khar khamtu chungkhur khar dirhmun a chanchuahtu nu a si kha nihin chungkhur khar kan Sunday ah hin tawite philh ve hlah usi ti ka duh caah ka rak lakmi si tiah ka chim cang kha. Cu hlan ah zei ruangah dah Rahab nih hin ngiathlaitu hi a thuh hna ti kha cucu chim hau lomi kha si. A tuanbia kha nan rel si cun a ngan pahnih a hme pariat in 11 tiang nan rel si cun ralhrang anmah an ram chung i i dohnak tampi chung i ngiathlaitu an luh i a inn chung an luh lio hrimhrim ah khan fiang tein anmah nih a rak chimmi cu Israel mi nan Pathian hi Egypt ram in an chuahtu hna si i rili sen an tantertu hna si i miphun hmai hna lakah luatnak teinak an petu hna si i miphun nih a nungmi Pathian si ti an hngal i a therh bak i an therhmi van le vawlei a sertu Pathian a si kha ka rak hngal ti kha cucu a chimmi nan hmuh lai. Pakhat te langhter ka duhmi cu mah hin Pathian a zum maw? Ah, kei cu a nungmi Pathian i sermi Pathian fa ka si ti zumhnak a ngei lo nain a nungmi Pathian kha ṭihnak le a kong a rak theihmi ah khan ṭihnak le upatnak kha rak ngei. Rahab nun hi Pathian a zum hmasa lo, sihmanhsehlaw a ṭih i a upat. Kan i Laimi cu Pathian kan zumh tuk sihmanhsehlaw kan ṭih lo kan upat lo. Fiang ko cucu. Rahab cu Pathian kha a zum tiah kan ti hmasa kho lo. Pathian fa, Pathian sermi, Pathian mi ka si tiah Pathian he i pehtlaihnak ah zumhnak a ngei hmasa lo nain a nungmi Pathian kong a theih tikah khan cu Pathian cu van le vawlei sertu Pathian si ti a hngalh tikah cu Pathian kong zong fiang tein a hngal dih lo nain ṭihnak a ngei i a thinlung ah a ummi cu cu Pathian nih tuah u a timi le cu Pathian nih a fialmi hna rian a ṭuantu hna i ṭuannak cu a dingmi a hmaanmi rian ṭuannak a si caah ti kha upatnak a ngei ti kha cucu upatnak a ngeihnak kha Baibal ca nih kan cawnpiakmi si. Cucaah inn in i thuh tik zongah khan amah nih Pathian mi an si, Israel mi miphun, Pathian sal, Pathian rianṭuantu an si ti kha a hngalh caah a thuh hna ti kha cucu kan hmuhmi ka si. Tuchun caan ah hin tlawmpal te langhter ka duh. Kannih zong Pathian hi kan tefa chan, kan nupa chan in Pathian kan zum i kan tefa chan nihin ni tiang hi Pathian zumtu Laimi cu Khrihfa kan si ti hi kan bia a tam ngaingai. Pakhat le pakhat i nawl tik zongah Khrihfa kan si Laimi cu ti kha. Laimi cu Khrihfa kan si i kan pu kan pa nih Pathian zummi an si lo. Nihin hrimhrim ah hin nangmah hrimhrim kha a nungmi Pathian he zeitluk in dah i pehtlaihnak le zeitluk in dah a nungmi Pathian chungah dirhmun na ngeih i a nungmi Pathian ṭihzahnak le upatnak na ngeih ti kha aan zoh pengtu a kan zoh pengtu Pathian a si ti hi hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan zumh kan zumh kan zumh zumh tiang ka si lo. Kan zumhmi Pathian i tuah hna seh ti kan duhmi dinnak, felnak, ṭanhnak ding ca le dirhmun ah hin ka thih hmanh ah a poi lo ti lungput tiang i a ngeimi zumhnak ṭuannak ah langhtertu nu si. Nan theih bantukin ngiathlaitu inn chung i an lu i thuh ding kha cu ṭihnung taktakmi kha si. Sihmanhsehlaw zeicah dah a thuh ngam hna? Zeicahdah a thu ngam hna? A thinlung chungah mi cu hi a ra i ka inn chungah a lutmi hna hi a nungmi Pathian dinnak, hmaannak a ṭanhmi Pathian i rian a fialmi hna, rian a ṭuanmi hna an si ti kha a hngalh caah cu hngalhnak nih cun ralṭhatnak a pek i ṭuan ngamnak a pek ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucu Rahab i teinak a hmuhnak le a dirhmun aa thawknak si ti kha kan dihlak philh lo ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Hlawhhlang te si, santlai lomi a si. Sihmanhsehlaw zeicahdah mah innchung thengtheng ah hin mah hna zong hi an lu nga ti kha ruah ding thil tampi um ruat ti hlah usih. Kan philh lo dingmi cu santlai lo bikmi Rahab nih hin a nungmi Pathian kha a hnathlam in a rak theih. Ka aupiak law a mi pawl zong ton ka duh ti zong a ti lo inn chung tiah hlawhhlang dirhmun in zeihmanh ngei lo dirhmun in um ko hmanhsehlaw a thinlung chung i a nungmi Pathian a ṭanhnak le a upatnak a philh lo i a inn tiang i a fuktu Pathian a si zong kha cucu kan dihlak kan philh lo dingmi a si. Santlai lomi chungkhar, mi nih theih lomi chungkhar, mi nih hngalh lomi chungkhar, mi nih zeirel lomi chungkhar, nautatmi chungkhar kan si zongah kan Pathian cu kan thinlung a philh lo i a zoh pengtu Pathian a si ti kha kan thazaang ngan bik si. Kan ṭhawnnak si ti kha kan dihlak philh hlah usih. A pahnihnak i Rahab nun in tuzing i a hleite von langhter ka duhmi cu a lungput ah hin ka ti a thu dih na i an chuah tikah zei bia dah chim kan ti ahcun nan thei bantung ka relmi ka si. Ka nu ka pa, ka ṭa ka far le ka ṭa le ka nau le dihlak an ngeihchiah an thilri dihlak he an luat khawhnak ding caah nan khamh hna lai ti biakamternak a tuah ti kha cucu kan hmuhmi si. Phundang kan chim si cun Rahab nih chungkhar khar dawtnak a ngeihnak thinlung kha hika hin a langmi si ti hi a pahnihnak kan hmuhmi si. Rahab hi chungkhar khar kong zong tampi kan thei lo. A nu le pa zei bantuk si zong kan thei lo. A unau zei bantuk si zong kan thei lo. Zei rian an ṭuan zong kan thei lo. Zei bantuk dirhmun an si zong kan thei lo. Unau hna nih an bochan bochan lo zong kan thei lo. Tuanbia pakhat hmanh um lo sihmanhsehlaw ruah damh in kan theih hnga dingmi pakhat cu rian a ṭuanmi tampi hi a nu a pa a unau siaherhnak le dawtnak taktak he rian a ṭuan ti kha a langmi ka si. Cucaah luatnak ding ca i a luattermi hna, a thumi hna sinah biakam a tuahtermi hna cu ka chungkhar khar ka u ka nau an dihlak an luatnak ding caah bia i kam u ti kha cucu a ti hna ti Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin santlai lo bik te zong kha chungkhar khar i rethei bikmi santlai lo bik te zong kha chungkhar khar dawtnak le siaherhnak le zawnruahnak a neimi cu chungkhar khar kilhkamhtu le chungkhar khar bochanmi dirhmun ah a ser khotu Pathian a si ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin kan nu le kan pale hna fale cungah zeitluk in dah dawtnak an ngeih? An ngeih an chiah, an thinlung an nunnak dihlak in fanu fapa hna caah an nunnak an pek. Kan upa deuhdeuh hi nu le pa dawtnak hi kan theih deuhdeuh. Kan ngakchiat lio ahcun kan duhmi an kan cawkpiak lo poah ahhin an kan daw lo tiah kan ruah. Kan duhmi an kan cawkpiak lawnglawng ahhin an kan dawt tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw an thinlung dihlak in fanu fapa hna caah nunnak a pemi nupa an si ti hi kan nun pat tikah hin kan theih chin lengmang. Tuchun an philh lau sih. Dawtnak siaherhnak a ngeimi lungput cu ka fanu ka fapa hna nih hin mah vialte ka cawm cang hna i zeidah an ka pek ti lungput kha si lo. An ka cawm lo zongah ka thi tiangin ka fanu ka fapa hna caah kei cu ka nunnak pe ko ning ti lungput hi si. Cucu nu le pa chungkhar siaherhnak ngeimi. Fale hna zong ka pa nih zeidah ka tuahpiak, ka nu nih zeidah ka tuahpiak ti nakin ka nu caah ka pa caah zeidah ka tuah khawh lai ti lungput hi cucu Bawipa nih thluachuah pekmi lungput si. Khrihfabu zong an si, pastor te zong Khrihfabu nih zeidah ka tuahpiak lai ti nakin Khrihfabu caah zeidah ka tuahpiak lai ti lungput hi family a simi chungkhar khar a simi Khrihfabu chung kan lungput si ding ka Bawipa nih duhmi si. Ram le miphun ca rianṭuanmi zong nih hin ram le miphun nih ka caah zeidah ṭhathnemnak a tuah lai ti nakin kei hi ram le miphun caah zeidah ka ṭhathnem lai ti lungput hi chungkhar khar lungput si, teinak lungput a si ti hi Rahab lungput nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ahcun a poi ngaingai. Tlawmpal te rian kan von ṭuan dodo hin kan ṭuanmi zat kha kan hmuhmi he cuai kan thlai i kan hmuhmi nih kan ṭuanmi kha a tei ti lo tikah cun ka ṭuanmi tam tuk, ka sung tuk ti pungsan in kan um. Chungkhar khar zong hi ma ṭhiamṭhiam si. Fale hna nih nu le pa tlawmpal tangka kan kuat hna. Ramdang i ummi Zion tipil Khrihfabu le nau vialte hna, hika hmun i ummi vialte hna, nu le pa, fale nau hna kan dihlak philh hlah usih. Chung Bible ca nih kan cawnpiak. Pathian ka dawt, ka dawt, ka dawt tiah ti a unau hmanh a dawt khawh ṭung lo ahcun lih a si tiah kan titu Pathian si. Cucu unau cu kan von kauhter si ahcun a unau cu chungkhar khar unau lawng ka si lo, Khrihfabu member si, ram le miphun si ti kan hei kauhter rih hnga. Hei chia ta rih ko si. Chuahpi u le nau le hrin hringtu nu le pa cung hmanh i dawtnak langhter khawh rih lomi kauhter ding ka cu a sau tuk rih. Cucaah cun kan dihlak hi Pathian nih ṭuanvo kan pek, chungkhar khar siherh ding si. Pathian dawtnak le Khrih nunnak taktak le Pathian nunnak taktak ngeimi nih cun a chungkur khar siaherhnak ngei, a u a nau cungah siaherhnak ngei. Ka u ka nau hi ka chim tawn lengmang. Keimah Pathian dawtnak ka theih ka nihin tiang hi si ko. Na chungkur kha na fale caah zeidah na siaherh bik? Vawlei cung i buai ngan bik an ngeih le rumnak le thil ti khawhnak le minthang lian ngan an si kan duh dih ko. Sihmanhsehlaw a ṭha bikmi cu a nungmi Pathian a ṭih i upatmi an si hi Bawipa nih duh bikmi si. A nungmi Pathian a ṭih i a upatmi a zummi ka tiri lai lo mu. Zumh sawsawh cun zumh dih cang i an dihlak hi nan fale cio khi Pathian na zum maw? Pathian na zum lo ti hna law pa le nak hmanh nan mah nak hmanh kan zum do ti an ti lai. Sihmanhsehlaw chungkor khar le miphun bochan taktakmi dirhmun a dirmi cu Bawipa a ṭihmi a upatmi khan si. Rahab nun ka si. Cucu nun ka si. Cucaah cun siaherhnak ka ngei. Ka u ka nau ka fanu ka fapa hna nih Pathian dawtnak thei hna seh. Ka pa tiang hmanh hin Pathian dawtnak biatak thei seh tiah thawngṭha chimtu a ui cawnpiakter hi cucu hawi tu a cio si lo nunnak e chuakmi biatak si cu cu hawi ti cio mi tin ti si lo tuchun ah hin na u na nau taksetnak na ngei maw na fanu na fapa hna nih buai an ngah i na fanu na fapa hna nih thil lian nganpi an ngei i mi nih zohchomi dirhmun an dir i kan i uan tuk lio ah khan a thlarau caah a nunnak caah Pathian a ṭihnak caah Pathian a upatnak kong ah siaherhnak taktak na ngei maw ti kha cucu Bawipa bia nih kan halmi si biapi taktakmi cucu chungkhur khar zarh ah hin kan dihlak a thar in Rahab nun hin Bawipa nih cawnter a kan duh ṭhanmi si ti hi pahnihnak a pathumnak ahcun chungkhur khar kha Rahab kha sipai pahnih nih khan bia an cah ta cu kha hi khua chung i kan luh lai ah hin na inn ah hin hri sen te na thlai lai cun na nu na pa na unau vialte kha leng ah na chuahter hna lo inn chung ah na khumh hna lai leng hrimhrim an chuak lai lo ka dang an kal lai lo inn chung te na khumh hna lai an chuah sual i pakhat khat an ton ahcun kan nih ṭuanvo si lo an chuah lo i innchung te an um ding kha tiah bia an cah ta. Rahab nih hin Bible ca cu um lo na na va chimh hna lai cu mu. A nu le pa le nau le kha innchung an um dih lai. Cutin thil cang lai ti va ti hnga kan ni Lairam ahcun zei he cang e nangmah bia he kan in zumh lai mei ti bantuk kha um hnga. A si taktak bal lai lo cu ti kha um hnga. Eh nangmah nu te nai chimmi hi cu a si lo ti a pa nih kan ti hnga. A fale nih va kan du cio an ti hnga. Asinain family spirit khuaruahhar sining cu an dihlak kha Rahab chim bantuk te khan innchung an dihlak an um dihnak kha an luatnak a si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Tuchun ah hin chungkhar khar ah hin nawl ngaih hi ṭha tak mi si maw? Atu cu kan nawl kan i ngai hna lo. Pa le zong nih hin kan ti tawn mi keimah zong ka fale sinah ka chim tawn mi cu zeitluk hmanh in ca thiam lo mu ka thiam zat nan thiam lai lo ti ka hmang cu ei hmang ve cu nan ka thiam mi cu tam pah ve tikah khan nain kan fale zong nih cun eh tuchan kan pale cu nan model o tuk cang khit nan no ciah tuk cang ti khi si kawl holh cun mirang holh cun nan model o tuk cang pakhat le pakhat kan i sihmanhsehlaw chungkor khar a nungmi le luatnak a hmumi le aa funtommi chungkor khar cu nawl a ngaimi aa cawngmi chungkor khar kan si nawl a ngaimi chungkor khar kan si kei ka fale nun hin ka cawnmi tampi um ka fapa nun hin cawn tammi um ka fapa upa bik Sandiliana nun hin ka cawnmi tampi um ka tluk lomi thil tam tuk um ka fanu nun in ka cawnmi um kan nu nun in ka cawnmi um ka ka cun in ka ti ko nan ka ti pa nak cun ka nek lai ti ka phan caan ka hei ti sawh bia si maw a taktak ahcun ka cawnmi khi tam tuk um keimah zong ka fale nih kha ka fale nan nan ka khi nan ka lungtlin lonak tampi um lai zeidah nan ka cawn duhmi um nan ka cawng maw cawn ding ka um maw ti ka chim tawn mi si nawl i ngaih ka si bia ka chim tikah hin keimah nih pakhat man tuah ṭung lo i chim chun ahcun mi cung i dawt ṭung lo kha nan bia nem tein i chawn um u ti mah vial bia hran ngai ti bantuk maw nuva vial inn chung i va rak lengmang i fale kha hrangpi ni chawn hlah phung si lo hei ti mah vial kha bia hrang ngai um ti bantuk a si lo cuan a tlakmi aa cawngmi pakhat le pakhat nawl aa ngaimi dirhmun kha Rahab te chungkur khar dirhmun nih langhter ti kha cucu kan cawnpiak mi si Rahab le nih a pa le a nu le unau a u hna ning kan hmu lo Bible ca chungah a sawm hna ning kan hmu lo asinain tampi chim lai te ka rum nu hi cun bia tam i a nungmi Pathian a rami hi a nungmi Pathian i thlahmi an si dawkaw cu bantuk Pathian cu dawkaw si thawng nan thei ve maw ti kha chimh hna lai a chim hna tikah Aya hi bantuk i um sawmi kan farnu kan fanu te hna i bia hi an ti lai lo an ngaih an ngaih tikah thawng an theih ve lai thil tampi kawl holh cun an tungtat lai kan ti lai cu an pakhat le pakhat kha an pehtonh lai an funtom lai cu tikah an ruah lai a ṭha bikmi si tiah a hmaan bak ti lungkhat te inn chung i an um ṭinak hmunkhat te unity an ngeinak spirit kha an luatnak si ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin cu lungput cu Bawipa nih kan duh. Mah duh carei cio in um ding Bawipa nih kan duh lo. Chungkor kar zong i thla cam u. Pa bik nih bia chim lai zong ah hin nu bik nih bia chim lai zong ah fale hna nih thil kan tuah lai mi zong chungkor kar thla cam usih. Ka nu ka pa hi thil im cun tuah ka duh. Thla kan cam lai Bawipa nih rem ti son kan dihlak thla kan cam lai. Ah hi cu a ṭha do lo hi tin si do seh. Chungkor kar nih khua khan ṭimi lai rel ṭimi ka nu ka pa na tar tuk cang thil na hngal lo chan sining na hngal lo ti loin zeidah ṭha bik lai fale zong nih nu le nu le pa zong nih nanmah he nan duh sawh i nan nan thin a tawi sawh i cucun khua tampi nan ruat lo nan lungsau lo ti sawh lo zeidah an duhmi si tiah i hngalhpial thiammi chung i funtom te i thinlung khahnak chung khorkhar chungah khummi nun cu Rahab le chungkhar nun ka si Bawipa nih thluachuah pek i luatnak a pek ti kha cucu Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si ti kha kan dihlak nihin ah Bawipa bia nih philh lo dingin a kan sawmmi si. Donghnak bik ahcun Rahab siseh, a chungkhar khar siseh, a donghnak lei a ngan paruk, a hme 23 25 nan rel si cun Joshua bak nih khan va kal u law ka inn ah khan a nu a pa le a fa nau an thilri vialte kha lakpiak hna u, ṭha tein luatter hna u ti an chuahter dih hna. An luatter hna lawnglawng si loin a donghnak nan rel si cun kha ni thawk khan in Canaan mi bak a si komi Gentile mi si komi kha Judah mi miphun chungah umnak nawl Bawipa nih pek hna. A ṭha taktak. Judah mi hrimhrim chungah khan umnak nawl a pek hna. Umnak nawl a pek hna lawnglawng si loin ka biahram thawk ka chim bantukin Rahab kha Jesuh hringsortu nu ah Pathian nih thluachuah pek. A taktak ahcun Judah mi hna nih hin Gentile mi an fuat tuk hna, Pathian mithim mi lawnglawng kan si tiah an ti lengmang nain Pathian nih hin a miphun e, a cu bantuk e, kha bantuk e ti lo, thinlung a zohmi Pathian a si ruangah le amah a bochan i amah a ṭih i a nawl a zul i a upat i upat pek a hmangmi hna nun kha Bawipa nih a philh lo ti a hngalh caah khan Gentile mi hmanh ahcun khuaruahhar cu thei tuak law Bawi Jesuh i khi phundang ti khin von ruah loin Jesuh a hringsor cu thianghlim tein khin Noah vei Adam Evi chan in hringsortu nan von ti lai thianghlim tete kha Pathian nih thim hna Judah mi thianghlim tete thim hna i Bawi Jesuh chuak ti khin kan rak ruahmi kha si. Jesuh rak hringtu nu, Jesuh a nu, a pa le a pa a pa chin i nu dirhmun i rak dir vemi Rahab hi hlawhhlang si ti si kaw khuaruahhar si. Zeicahdah Pathian cu zei bantuk santlai lo bak mi nih hmuhmi zong kha amah a nun chungah aa khumh ṭhanmi cu thianghlim in a co i a cawisangtu Pathian a sinak langhtertu Pathian si ko. Cucu a si. Rahab kha Jesuh hringtu nu ah a tuanbia zeitik hmanh ah philh khawh ti lomi dirhmun a si lawng si loin a nu a pa a ṭa a nau le vialte hna zong kha Judah miphun sinah an um i Pathian zumtu dirhmun ah Pathian khamhmi miphun chungah an i fonh kho i luatnak an hmu i Jericho khua a rawh i Canaan mi vialte thah sam dih sawk sam dih an si lio caan ah Pathian mi hna sinah um khawhnak nawl tiang i an hmuh khawhnak chungkhor kha lungput kha a sunglawi tukmi si ka tuchun ah hin Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si caah ka rak langhtermi ka si kan dihlak. Tuchun ah hin donghnak bik ah santlai lo bik mi te kan si zongah mi nih nah chuahmi, mi nih serhsatmi, mi nih nautatmi dirhmun kan si zongah kanmah hi Pathian ah Pathian a ṭihmi, Pathian sining kha fiang te hngalmi, a zum sawsawh lawnglawng si lo i a ṭih i a nawl a zul i amah duhnak chungah nun a hmangmi dirhmun le cu chungah cun keimah lawng ka si lo, ka chungkhur khar ah hin cu dirhmun cu cu Pathian ka ṭihnak le ka upatnak cu a langhtertu ding ka si tiah chungkhur khar a langhter i chungkhur khar lawng in si loin Khrihfabu chungkhur khar simi Khrihfabu ah chungkhur khar simi kan society ah chungkhur khar simi kan khua kan ram ah a langhtertu dirhmun i kan dir ahcun tuahmi tampi na ngei lo zongah le ṭuanmi tampi na ngei lo zongah zeimawzat zawn ah khan na nun hi ram le miphun damtertu chungkhur khar damtertu a Bawipa nih thluachuah a piak a piak a pek ve hrim hrimhrim khawh timi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi hi Rahab nun nih fiang tein a langhtermi si kha kan dihlak philh hlah usalaw Family Sunday ah thazaang lak ding ah kan rak chimmi kha si law Bawipa nih kan caah thluachuahnak pe ko seh. Amen.